Est-ce que des fois il y a des monstres gentils dans les films? Heureusement. Regardez, je tourne un petit bouton. Petite lumière rouge. Et puis on peut avoir des tout petites voix. C'est un balai, mais c'est un balai magique. Alors ils ne volent pas les enfants, j'ai essayé, ça ne marche pas du tout. Je vous raconte une petite histoire. Imaginez qu'il fasse beau comme aujourd'hui, mais qu'il fasse chaud en plus. Et vu que vous êtes tous sympas, je vous invite tous dans mon jardin à manger un barbecue. Ça vous fait plaisir? Moi, t'as l'air. Oui. Il faut que je fasse quoi avant que je balaye, ouais, c'est un peu sale à la maison, t'as raison. J'ai été acheter de la viande, des légumes, du poisson. J'ai mis la table. Ah, il faut donc allumer un... Bravo, fermez vos yeux les amis. Je vous montrerai, promis. Fermez vos yeux et ouvrez vos oreilles par contre. Donc n'oubliez pas, hein, on est dans mon petit jardin, j'ai mis la table, j'ai été acheter des poissons, des merguez, des légumes. Et avant de cuire quoi que ce soit, est-ce que ça sent la merguez? Oui, vous dites oui. L'image que je vous donne, c'est comme si j'étais sous ma douche ce matin, j'ai pris une douche, je vais me laver les mains, imaginez que j'ai un savon dans mes mains, mais je vais me laver les mains comme ça au ralenti. Tout le monde...